You didn't even know what we did. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard. Bailo. Buenas tardes, alumnos de primero medio del Colegio Alonso de Ercilla. Ahora voy a dar la lista de materiales para el experimento, ¿cierto?, que se dio en clases. Este experimento es totalmente opcional y voy a mandar las condiciones del juego, ¿cierto? Ya, como es un experimento sonido, lo primero que necesitamos es un parlante. Puede ser uno de estos pequeños o uno más grande, ¿ya? Necesitamos un tarrito, ¿ya?, abierto por los dos extremos, un guante de látex, un trocito de espejo, ¿ya?, una base de madera, ¿cierto? Ahí pueden ustedes ir acomodándolo de acuerdo a lo que tienen disponible. Una pistola de silicona, un láser y estos elásticos acá para ayudarme a mantener activo el láser, ¿ya? Pueden ocupar cualquiera, uno como el mío o estos láseres que tengo disponibles para los alumnos, ¿cierto? O pueden ocupar uno de los baratos rojos, ¿ya? Bienvenidos alumnos al segundo video del experimento, ¿ya? El primer paso viene a ser fijar ciertos puntos en la base, ¿ya?, para que el tarrito tenga estabilidad. El segundo paso vendría a ser fijar la membrana, ¿ya?, que es este guante de látex. Yo lo fijé con elásticos acá, ¿ya? Y con la pistola de silicona pegar el trocito de espejo en el centro, ¿ya? Ahora, en el montaje acá, el láser, ¿cierto?, con los elásticos, tenemos que ubicar esto justo en un punto en que el rayo de luz del láser, ¿ya?, dispare justo contra el centro del espejito. Ya, ahí ustedes lo acomodan y se produce la reflexión. Por último, ponemos el parlante, ¿cierto?, acá, para que transmita el sonido. Ese sería todo el montaje experimental. Una vez que tenemos listo el montaje, ¿cierto?, con el parlante, el tarrito con el láser, ¿cierto?, y el reflejo de este, ¿ya?, tenemos que hacer lo siguiente en la aplicación que les dije que bajaran en clase, ¿cierto? Tengo 3 ondas posibles que yo puedo reproducir y esto me permite ir variando la frecuencia, ¿ya? ¿Qué pasa si reproduzco un sonido de 212 Hz? Se va a generar cierto patrón, ¿cierto? ¿Qué pasa si reproduzco uno de 150? Se va a reproducir un patrón diferente, ¿cierto? ¿Por qué? Porque la membrana que hace de tímpano, ¿cierto?, vibra de una manera distinta. Vibra más rápido, más lento. Ahora, ¿qué pasa si combino ambos sonidos? Que esa es la particularidad de esta. Voy a ir generando distintos patrones, ¿cierto?, al ir combinando distintas ondas. Pueden combinar hasta 3 ondas distintas, ¿ya?, para ir generando patrones. Ahora, la competencia es que me envíen sus videos, ¿ya?, con los patrones que han ido creando y el que más me guste se gana un láser. ¿Ya? Se gana uno de los láseres de estos, ¿ya?
Y bueno, también pueden poner música. Aquí estoy en el teléfono del profe Maxi. Bueno, cada uno con su tema en la música, ¿cierto? Y ese es el objetivo. También, para hacerlo más interesante, ya vamos a hacer que sea uno con la app, ¿sí? Que sea uno utilizando la app y otro video con su canción preferida, ya para ver los mejores patrones. Y el mejor patrón, ya el que gane, como dije, se gana un láser. Ya. Bye bye, mis pequeños. Nos vemos cuando nos toque clase.